Yagra sih sekarang kadi Yagra. Lamsogo khajani takuk tai buk songno hain hai Dipok Entertainment YouTube channel ni bising tui takuk tai buk song tini norongno jatrajat Chaitra mas thangui paithak ni Buisak mas Hyderabo dal bidal tongmung rok pahar side of gram side of tongnai bor rok je borong ni mani mungno mani lai hunuk lai mani culture no tui tini ang norong thani ka no kari nai tongdi 10 ni chorok puja rok chorok mela rok bobo haikai chorok go bosai khawai kai tiklai teisini tiprasa rok khai goria biru goria no mani layu dal bidal ganao tongnai tirprani bangladesh area rogobu kubangma jaga wot ampasa kondasra owa hai jaga rogo goria birlayo para thangai musalayo tei tongthoklayo jini borok dal bidal kanmung tongmung chamung bai kai kubangma jaga wono to khailayo hom dom khayoi nini Chaitrani paithak ni din ni simi khaino borok mani layoi Buisak ni 7 tarik jora tongthoklai chalayo awan rok khayoi boiso mani layo oba haikaino norok nai tongdi choya kari mangpili tongtok chatok chini tiprasani kobangma musamung rok nai di norok haikin nokbai khana norok chini tiprasa busuk je tongtok khai musalai tongkha o musamani rok busuk je naithatok busuk se goria ni biru hini bir lagi kha borok jaman sak paithago borok biru abono wak rok pai tani chalayo oba haikai hai riang hodarong ni bu oba haikai no nukjaku riang hodarong ni bu busuk tongtok musamung bai borok bu tonglayo oba haikai no culturing sin dirbrao choli tong ambai paithago norok o video no hain hai subscribe khairi tei like kaisa khairi tei paithago bell icon no kaisa click khairi hain hain noro notification phainai o video comment khai norok suimano bobo naitoka wanji bosong ni chorok melada naitoka na korea dance na riang rong ni musamung riang rong ni culture bobo musamung norok comment ni bising tikai sawai khanardi ambai jotono no asuno hambai khulumbai ka osum mutuka hambai